Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azul Fillah tout le monde. Bonsoir tout le monde. J'espère que tout le monde va bien. نتمنى وقاعد تكونوا بخير وعلى خير. Bon, اليوم بغيت ندير واحد لا فيديو. Je pense que ça va marcher. J'ai fait une petite capture d'écran. بغيت نتكلم على je vais faire deux vidéos. Donc هذه الأولى والزوجة إن شاء الله نكمل بها. ما تخفاش عليكم خوتي باللي راه صاري واحد لا بوليميك sur les enregistrements في Skype. Où il y a eu le premier enregistrement qui a été diffusé par Bundes concernant l'affaire Mkhiouba à Rachad. Oui, il y a des gens qui ont dénoncé, il y a des gens qui ont voulu la vérité, il y a des gens, énormément de choses. Donc là, je vais parler du politique ce soir. Et هذا مخيوبة تاع رشاد journaliste تاع رشاد donc c'est une figure مع هنا زيطوط وجماعة تاع رشاد a été enregistré dans une conférence وين كان يتهم عضو من المعارضة بالخيانة ووصل حتى القتل اكسيتيرا اكسيتيرا. والناس هنا قالوا باللي Bundes n'avait pas le droit d'enregistrer la conférence et à l'insu de cette personne-là. علاش كنت نقول لكم علاش قلت لكم في البداية بلي غادي نتكلم du point de vue politique parce que je vais vous donner un exemple type qui est arrivé il y a quelques années de ça, qui a été utilisé il y a une année, où il y a eu une démission d'un ministre le gouvernement français, donc c'est le ministre du budget, donc c'est un certain Jérôme Cahuzac. Donc غادي ندير لكم ان شاء الله le lien تاع هاد لا فيديو اكسيتيرا ونوضح لكم le lien بين ce qui a été fait concernant Mkhiouba et Rachad et ce lien là. Donc هذا Jérôme Cahuzac en l'an 2000, ça fait 13 ans, ça fait 13 سنة, a été enregistré par une personne, par cette personne-là. Attendez, je vais vous la montrer. Par cette personne-là. C'est un député. Donc voilà, c'est l'avocat Flotte Garonne, et c'était aussi un député وقت الRPR. Donc ما بقاش الRPR. Donc راكم تعرفوا باللي هنا في فرنسا l'UMP siège مع كاع لا droite. Donc c'est vrai que دروك كاين le parti politique تاع بورلو تاع l'UMP, mais بكري كانت كاينه الRPR etc. Donc هذا Michel Gonel, il a reçu un coup de fil. عيط له هذا كايوزاك باش يتكلم معاه ويا eu un échange de discussion في un cas très grave. Donc هذا كايوزاك قال له بلي j'ai un compte en Suisse etc. et c'est de la fraude, فهمتني, c'est une fraude fiscale. Bon, لا تبغيو نوضح لكم كاع l'historique تاع هذا كايوزاك. Donc il avait une clinique avec sa femme etc. مع des labos pharmaceutiques. Il a touché des pots de vin باش يتهرب من فرنسا, دارهم في des comptes suisses, des comptes sous X protégés. Et en 2000, après les changements des lois etc, خاف على روحو. Donc il a parlé avec cet ancien élu. L'élu il a gardé cet enregistrement حتى 2007. و 2007 مدو هذا Jean-Louis Bruguière. شكون اللي ما يعرف Jean-Louis Bruguière, c'est un antiterroriste, c'est un juge تاع l'antiterroriste. هنايا Michel Gonel, l'ancien élu de Lot-et-Garonne, qui avait confié à l'ex-juge antiterroriste Jean-Louis Bruguière un enregistrement qui concernait Jérôme Cahuzac. هذا l'enregistrement هذا اللي مدو هذا السيد هذا اللي مدو Jean-Louis Bruguière, هذا هو. دوك نسمعكم l'enregistrement audio وين يقول هاد السيد باللي il avait un compte UBS في la Suisse où il l'a transféré dernièrement à Singapour parce que
كان ministre du budget دونك النفوذ تاعو استعملوه باش في لي بنك سويس باش ينقلوا له لسنغافور. مي هاد l'enregistrement a été utilisé par Mediapart هادو سي مجموعة من لي جورناليست ils déclenchent les scandales. Ils ont déclenché le scandale تاع الحملة الانتخابية تاع ساركوزي وين إنغريد بيتا كسموها تاع لوريال بون نسيتها. الا كيما نقولوا الا دوني د لارجون ا ساركوزي في الحملة الانتخابية تاعو، وهما اللي فجروا اوسي لو سكوندال تاع القذافي الله يرحمه الله يغفر له من مدد الفلوس لساركوزي aussi. Donc c'est des journalistes qui enquêtent sur les différents scandales et c'est eux qui ont donné et diffusé l'enregistrement. Donc je vais vous faire entendre l'enregistrement. C'est quelques mots qui ont non seulement ils ont fait sauter le ministre من البوست تاعو où il est راه عنده affaire في الشرع. Donc il est mis en accusation في الفرود. Donc je vais vous dire ce qui risque la personne. هذا monsieur غونيل واش دارولو ولا ما دارولوش باسكو il a enregistré كايوزاك سو كما يقول لك سون انسو يعني بدون علم ديالو. دونك خانوا وفتحوا 13 ans après. Je vais vous faire voilà. Je vais vous montrer ça. L'extrait de l'enregistrement téléphonique. Hein. C'est un passage de l'enregistrement. Voilà. Donc هذا le mec هذا في l'enregistrement téléphonique il a dit هذا غونيل قال له باللي عندي depuis 10 ans عندي ان كونت عندي مشكله معاه. هذا الكونت راه عندي مشكله معاه. فوالا attendez دوك فوالا راني نقول لكم واش قال له في l'enregistrement exactement. Voilà, donc le parquet de Paris a vu des premiers résultats de l'enquête, a annoncé mardi l'ouverture d'une information judiciaire en raison de la complexité des investigations à diligenter. Donc 2 juges d'instruction ont été saisis, Roger Lenoir et Renaud Van Rumbeck. Le juge maintenant, il sera forcément interrogé tout de suite, affirme une source judiciaire. Ce qu'il risque, etc. Donc voilà. Voilà. فهذا l'enregistrement هذا اللي سمعته لكم bon c'est un juste لقطات من l'enregistrement هذاك. On peut y entendre une voix présentée comme celle de Jérôme Cahuzac déplorant la possession d'un compte à la banque UBS et craignant déjà que cet écran présumé vis-à-vis du fisc ne lui colle au doigt tel un sparadrap du capitaine Haddock. Voilà ce qu'il dit. Moi, ce qui m'embête, c'est que j'ai toujours un compte ouvert à UBS, Union des banques suisses. Mais il n'y a plus rien là-bas. Non, la seule façon de le fermer, c'est d'y aller, demande la voix à un interlocuteur non identifié. Ça me fait chier, je suis Cahuzac, le ministre du budget, hein. Ça me fait chier d'avoir un compte là-bas. UBS, c'est quand même pas forcément la plus planquée des banques, ajoute-t-il. L'individu s'inquiète des répercussions possibles alors qu'il s'apprête à devenir maire, كان غادي يولي مير في 2000 في 2007 في le mois de mars. Donc je ne tiens vraiment pas du tout à ce qu'il y a le moindre ambiguïté. Parce que في 2007 كان فاز ساركوزي وهما chaque élection présidentielle
2 ou 3 mois après ils font les législatives. وموراها يديروا لي مونيسيبال. دونك السيد كان باغي يخرج مير وما بغاش هاد لافير لسي برويت. هاد l'enregistrement هذا il a été diffusé 10 ans après. وهاد السيد هذا non seulement il a sauté du gouvernement, donc il a démissionné le 19, mais en plus il y a une instruction judiciaire pour fraude, etc., etc. Il a touché des pots de vin des cliniques privées, des sociétés كيما نقول لك qui fabriquent des médicaments. هو كان عنده une clinique واستعمل l'influence تاعه en tant que député, en tant que maire, etc. وجدال بها. دونك هذا السيد هذا غونيل نون سولمون ما عندوش سي لوي كي ا في l'enregistrement donc à l'insu de ce غونيل d'accord donc ما عنده aucune poursuite et ça a été utilisé contre le ministre du budget. يعني المينيستر تاع البودجي تاع فرنسا هو اللي كان هذا في البروغرام تاع هولوند. Il essaye d'essayer de minimiser le budget باش ينقصوا من الديفيسيت هنا في فرنسا. علاش عطيتكم هذا ليكزامبل؟ باش نولوا الحاجه اخرى، باش نولوا لهذا السيد هذا كي ايتي انregistré à son insu بار بوندس، وين هذا السيد هذا اتهم شخص بلا تريتريز وبالقتل ومنافق اكسيتيرا اكسيتيرا. ومن بعد صرا اللي صرا نغلق الكونت والناس هضروا بزاف على هذا الموضوع هذا. والان واش باين نقول لكم وصلت الان حتى ان ايميل انكونو اللي جا الاسلام امازيغ، وراكم على بالكم باللي y a des gens qui vont déposer plainte etc pour terrorisme pour etc. هذه بغيت تاني نتكلم عليها، باش نولي توجور لهذا الحركه ولهذا الرشاد. puisque les gens qui te font un mail pour te dire qu'ils peuvent t'envoyer des appareils de télécommunication ou des appareils téléphoniques satellitaires etc. qui peuvent te donner soi-disant des armes lourdes ou là des armes légères. Je pense que ça différencie, il y a pas une grande différence entre ce que cet email là et ce que a fait زيطوط il y a 2 ans بالك، وين سمعتوها كاع. سمعوا معايا بعدك. الحمد لله الان 16 سنه تاع نضال في هذا المجال، بنيت شبكه واسعه من العلاقات مع الصحفيين سواء الصحافه المكتوبه او المرئيه او حتى المسموع. خويا العربي كيف قلت منار اسمح لي. بالنسبه للانترنت الانترنت نعم الانترنت سمع قبل كيف نقولوا كي نبداو المظاهرات. بالنسبه للانترنت كي بداو المظاهرات بالنسبه للانترنت كاين اولا لازم يقعد عندنا ناس في الحدود من جهه المغرب ومن جهه تونس، لازم يشكلوا مجموعات. مثلا انتم راكم كنا صالحه وفي عناب، هذه عليا هذا السي صالح راه في عنابه، وامل منصري راهي في مصر، وعنده هذا خالته في فرنسا، وباغي يديروا مجموعات في الحدود من تونس والمغرب باش تشوف واش يدخلوا. بالحدود تاع تلمسان الحدود تاع تبسا عليا. تبسا الحدود تاع تبسا انا فت منهم مره الحدود تاع تبسا وتكلمت مع ناس هنا في اليوتيوب. سي بوشبكه، هذه بوشبكه جايه شي 40 كيلو على تبسا، ويدخلوا منها يهربوا منها الماشيه يهربوا منها كل شيء. دونك هذا السيد باغي راه عنده مجيت تبسا بوشبكه، وانا من الغرب نتكلم لكم على الحدود تاع مغنيه بون المغلوقه، ولكن كاين حدود زوج بغال هذه مسمينها في مور مغنيه مسمينها زوج بغال، باسكو بكلي كانوا يهربوا يديروا تهريب حاشاكم بالبغل، يهربوا الكول يجيبوا لا دروغ يجيبوا مازال حتى الان الكيف وكل شيء يدخل من هذيك المنطقه. سمعوا واش غادي يدخلوا من هذه الحدود الكل، وش يجيبون فرنسا وش يبعث لهم السيزيطوط من انجلترا. عندي ناس ان شاء الله. الله ناس دقيقه
نتعامل معهم ونعرفهم بالضبط. دونك هذا يتعامل مع ناس في الحدود، دونك يتعامل مع المهربين. معناها لازم يكون عندنا عناصر داخل الحدود هما اللي يبحثوا الاشياء. زائد نحاول قدر الامكان من جهتكم ومن جهتنا الى نوفروا بعض التليفونات ساتيليت. دونك يبعثوا بعض الاشياء. دونك هذه سون بارلي دو تليفون. دونك موراها هضر لي تليفون ساتيليت توريا. دونك يهربوا بعض الاشياء. واش هاد الاشياء اللي يهربوها ربي يعلم. ربي يعلم واش هاد الاشياء اللي يهربوها. اسمعوا يا ناس، هذه صرات 2011 اللي هما هذوك يسموهم الثوريه. الثوريه لي تليفون ساتيليتير. الناس يتكلموا بالتليفون ما يمروش على لي ريزو الجيريان، لان الريزو الجيريان راح يكون طبعا تحت الحراسه، هو دائما تحت الحراسه. دونك هادو يديروا قال لك المظاهرات ويدخلوا اشياء من الحدود، ويزيدوا يستعملوا les téléphones satellitaires pour ne pas être détectés par le soi-disant le pouvoir algérien. Donc هادي ce mec là primo il a été enregistré, pas à son insu puisque je pense qu'il n'a rien fait puisque la vidéo مازال راهي كاينه وراهي موجوده في لاباج تاع les jeunes du 8 mai 1947. Donc ça a été mis en ligne le 7 avril 2011. وراكم تشوفوا هنايا باللي راهم دايرين كاع ان سبيتش هنا: الى كل محقور ومغبون، الى المهضومه حقوقهم، الى الشعب فقير في بلد غنيه، بسم الله الرحمن الرحيم. والسيد راه كاتب: وشباب ثوره 8 ماي اللي باغي يستعملوا الحدود للتهريب واكسيتيرا اكسيتيرا ويدخلوا اشياء ممنوعه. Pourquoi on ne dépose pas plainte? Ada il a été d'accord quand l'enregistre. Pourquoi vous déposez pas plainte aussi en Europe, en Algérie et partout, d'accord, concernant les gens qui veulent faire une révolution pacifique, رامي يقول لك سلميه ويدخلوا اشياء اللي ما تتناسبش مع السلميه، دخلوا اشياء عبر الحدود. واحد يقول لك انا نعرف في تلمسان، في مغنيه، الاخر يقول لك عندي خالتي في فرنسا اكسيتيرا. دونك واحد اللي دخل كي يقول لك كي فولان نوف فولان بوف، واحد اللي يدخل لك توريا يمكن يدخل اي شيء. دونك جو سوي بور ديبوزي اون بلانت pour des gens et soutenir السيد اسلام مزيغ باش نعرفوا شكون هذا اللي راح يحوس يدير البلبله في اليوتيوب. ولكن في نفس الوقت باغيين التغيير ورانا معاكم في التغيير، ولكن ناس كيما هادو اللي باغيين التغيير السلمي في لاشين تاعهم وفي المغربيه وبي بي سي عربيك وكل يوم تلقاه يظهر في القنوات كسوا الجزيره ولا العربيه ولا كل القنوات يظهر ويتكلم على الجنرالات والتغيير السلمي وناس ورقله وهذيك وهذيك وهذيك. هذا بعيد على الثوره السلميه، لان الثوره السلميه ما تسمش بادخال اشياء من الحدود بالتهريب، لان هاد الناس راهم يندوا بالتهريب ودخول المخدرات ودخول عده اشياء عبر الحدود، وهما راهم يقوموا بنفس الشيء وباغيين يقوموا بنفس الشيء. بغيت نولي لانني انا جو سوي بلوكي سور رشاد دوبي ان بون بو طون. علاش بغيت نستعمل اليوم تاني ونزيد نبين لكم حاجه. النهار اللي كان عنده مشكله واحد السيد هنا بالناعوم، كان عنده مشكله مع الدوله وين il a été condamné à 6 mois de prison. وهذا تاني ناشط حقوقي ورشاد ليبيري هذاك فلان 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 فلان. انا ذاك الوقت درت ان بتي كوم في لاشين تاع رشاد وقلت لهم شهاده زور ماشي مليحه باسكو تكلمت الجزيره وتكلموا هما في لاشين تاعهم باللي هذاك السيد ظلم وهذيك، ولكن ما تكلموش على لو شيف d'inculpation qui était le fait que quelqu'un ait filmé la séance تاع المحاكمه هذيك في غليزان alors que c'est interdit de filmer dans des endroits pareils. Ici en France c'est pareil. Je pense que dans les autres pays c'est pareil. Tu filmes pas avec ton téléphone portable une séance où يكون فيها un jugement. La vidéo هذه مازال راهي كاينه في اليوتيوب. Je vais vous la montrer تاني. Je vais vous la montrer. Attendez.
فوالا هذه هي لا سيونس تاع الجوجمون تاع عبد الله بن ناعوم، وين كاين واحد السيد، il a filmé la séance. Cette personne-là, selon le journal de Liberté ou de l'Ouatan, de toute façon je vais vous le montrer, a été arrêté par les services de sécurité parce qu'il y a des caméras partout où je بدوه. Voilà pourquoi M. Ben Naoum a été condamné à 6 mois de prison. Et c'est la séance تاع الشرع وين فات فيها هذا بن ناعوم. خليكم تشوفوا من البداية. تفضلوا. دونك هذه محكمة ودرهيوة. دونك هذا دار مظاهرة في ودرهيو باش يندد بالانقلاب اللي داروه على الفيس، دونك على الجبهة الإسلامية للإنقاذ. وهذا اللي راه يصور سي ان اونسيان دو لاياس. دونك غادي نعطيكم لو ليان تاع هاد لا فيديو، لو ليان تاع لو سيت انترنت تاع لو جورنال، وتقدروا تشوفوا لا فيديو وتشوفوا باللي السيد صوروا حتى لا ديرنيير مينوت. غادي نخليكم تشوفوا حتى الخروج من دار الشرع. بون الجوج راه يهضر معاه بطريقه هذيك، ما راكم تعرفوا الحكم في الجزائر والعداله. دونك هذا في هاد لا فيديو بغا يبين بلي يا اون انجستيس، مي il a utilisé un moyen qui est interdit. Kima ils veulent faire un changement pacifique en utilisant des moyens qui ne sont pas pacifiques. بون هنا غادي نقول لكم كاع كي يخرجوا من هذا، راه اللي راه يصور راه شوفوا هادو راهم في غليزان غادي يخرجوا من دار الشرع، والسيد مازال يصور. وهو نعم الوكيل. تحسب كان عنده طبيب وكان يصور. بون درك نشوف لكم لو ليان تاع اتوندي فوالا سي في الليبرتي. Ça a été publié le jeudi 31 mai 2012. Il fait une audience de tribunal à Ouadrehe ou Ghilizan. Un collaborateur d'Al Maghribia TV arrêté. Ça c'est Liberté qui le dit, hein, c'est pas moi. Les éléments des services de la police judiciaire de la sûreté de Daïra de Ouadrehe ont arrêté lundi 28 mai BA, 48 ans, à l'intérieur du tribunal en train de filmer une audience. BA serait, selon les sources policières, le collaborateur local de la chaîne télévision Maghribia TV. هذه اللي راكم تعرفوا باللي تنتمي مولاها هو ولد عباسي مدني. Ancien chargé de la communication au sein de l'AIS dissoute, l'armée islamique du salut, اللي كانت في شلوف وغليزان etc. BA a été surpris par les éléments de la police judiciaire en train de filmer sans autorisation l'audience du procès qui se tenait au tribunal de Ouadrehe et qui devait juger le présumé émeutier ayant empêché l'exécution des décisions de l'État pour la démolition de bidonvilles, etc. etc. Donc c'est pas la première fois qu'ils font ça. Donc ils rentrent avec des téléphones portables et ils filment les séances. Donc c'est interdit. Et puisque c'est interdit, le mec il a écopé le premier il a été arrêté et Ben Naoum a écopé de 6 mois. Voilà. Ça a été publié le 31 mai. Et la vidéo تاع هذاك السيد في التريبونال elle a été publiée le 15 janvier. شوف. Donc c'est toujours en 2012. Donc je sais pas, je vais sûrement être flagué ou là. De toute façon راهم عندي les avertissements à gogo. Il y a pas de souci, mais بغيت نوضح حاجه. C'est que même ici dans les pays qui sont démocratiques et pays de droit, on t'enregistre à ton insu et tu fais une infraction, ils peuvent utiliser ça en justice et tu es comme de la prison. Tu تفوت فيها ما فيها لا سي كيما يقول لك انت tu es un traître ولا خدعت لا كونفيونس ولا حتى شيء. هذا السيد هذا ينتمي الحركه اللي راهي تدعي بالرشاد، دونك حركه راشده وتغيير راشد،
واللي يقوم به في لي روجيسترومون فيديو لا سلوك راشد ولا راكم تقولوا على واحد باللي لانجستري وما خدع الناس. هذا جو بارل دو لافير مخيوبه. لي زوتر enregistrements j'en parlerai inchallah في ma prochaine vidéo. Donc sur cela, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azul falaoun tout le monde. Je vais vous donner les liens et à vous de juger. هذا ما كان. احنا كل واحد عنده un jugement personnel. On n'a rien contre personne, mais c'est du politique. Et moi, je pense que c'était bien de savoir العقلية تاع هاد الناس. أنا عندي mon idée. كل واحد يدير l'idée تاعو. C'est à vous de juger. Sur cela, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azul falaoun et à la prochaine, inchallah.